สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Quarantine Talk นะคะวันนี้เกสของเราคือ ภูมิครับ yeah. Very anticlimactic สวัสดีครับทุกคนภูมิวิฟุริตครับ yeah I'm in my cave and I look like a mess but I'm happy to be here with all you guys and boys hello ไม่ได้โชว์หน้าแต่ก็แฮปปี้นะคะที่อยู่ตรงนี้ก็เราถามภูมิเลยดีกว่า Quarantine Talk กัน like a period like a month ago like the quarantine lockdown period ก็ตอนที่เราล็อกดาวน์ช่วงเดือนแรกตั้งแต่ like at the end of March I think until like the end of April ก็คือเดือนปลายมีนาถึงจนเมษาเนี่ย what have you done like how do you feel about it how do you feel about the situation how do you cope with yourself like cope with things that happen and mentally physically what's going on like have you tried something new ก็ลองเล่ามาโอเคครับจริงๆแล้วมันเป็นเดือนที่ผ่านไปแล้วมากๆสำหรับผมคือ I knew all along like early this year that I was gonna take a bit of a break anyway so but nothing can prepare you for something like a lockdown เอาจริงๆมันเพิ่งล็อกดาวน์แบบว่า you said end of March ใช่ป่ะ but like my family has been kind of like preparing for the worst so I've been in lockdown maybe even longer than that so maybe I'm going a bit insane yeah what have I done ช่วงนี้เราก็อยู่บ้านครับ like everybody I've been playing a lot of video games you know up level แบบเกม RPG ทุกเกมที่เรามีother than that I've been exploring I've been buying new gear as well I just bought a new synthesizer เพิ่งซื้อ synthesizer ใหม่ try something new ก็ I guess like trying to learn trying to write music starting from different instrument even though I'm not really like a good synth player just trying new things renovating my little home studio as well so just little things here and there they all add up to a lot of time killing I can't believe it's May already เดือนเมษละก็คือที่ภูมิบอกไปก็คือซื้อซินลองนะคะแล้วก็ลองทำเพลงใหม่ๆจากอุปกรณ์เครื่องดนตรีใหม่ๆแล้วก็ทำสตูดิโอแบบ redecorate ใช่ปะใช่ตัวสตูดิโอนั่นคือแบบ 50% ของเวลา like the other times like literally ไม่ได้ทำอะไรเลย like a potato I love it said like I did it ความจริงyeah I mean like I got me some live session here and there I just did one with 88 Rising and then yeah I saw it for charity as well so อยากใช้เวลาให้มันมีประโยชน์ครับก็เล่นดนตรีก็อยากช่วยเหลือทุกคนอะไรประมาณนั้นนะ experience something new like new skills you learned new skills ที่ว่าเรามันมีเขาเรียกว่าอะไร driveway ค่อนข้างยาว so I guess at the start of the year I've been learning how to เดินหน้าแล้วถอยหลังในรถแล้วก็การจอดรถเข้าซองให้มันแบบไม่เบี้ยว I've been doing that at home and every once in a while ก็จะออกไปขับรถข้างนอกกับแม่เป็นคนสอนขับรถก็คือตอนนี้ผมก็ที่ผ่านมาผมก็ได้เรียนขับรถนั่นเอง and now you can drive right you can drive kind of แต่ว่า not legally until I get a license yeah so you wouldn't see me moving too fast because I don't want to get go slow like 30 or 40ใช่โอ้ช้าไปไม่ได้ขนาดนี้ I've been meeting my friends online like on PlayStation ก็คือคุณก็แบบแชทใช่ครับใช่เกมที่เล่นบ่อยที่สุด I haven't met ตอนนี้เล่นบ่อยสุดคือระหว่าง FIFA แล้วก็ the new Call of Duty เกมก็เล่นอยู่ระหว่าง Call of Duty แล้วก็ FIFA เหตุผลเพราะว่า
มันเป็นเกมที่ลูกพี่เข้าใจค่ะเพราะลูกพี่ก็เล่น PS4 ชอบเกมมากๆว่าถ้าเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่อง storytelling มันต้องแบบโฟกัสมาที่อยู่คนเดียวเยอะใช่ให้แบบเราไม่ได้ connect กับใครเลยแต่ว่า FIFA ใช่ค่ะ Call of Duty มันยังเป็นเกมที่แบบมีตี้ใช้คำว่าตี้ใช่ที่แบบ ตี้ or party party เข้าใจใช่ครับใช่ถูกต้อง helpful like for your mental มันช่วยเรื่องทางด้าน mental อยู่ไหมให้มันดีแต่ว่ามันช่วยนะเพราะว่าเราอยู่บ้านกับครอบครัวตลอดเลยซึ่งมียายที่แก่มาก so I've been everybody in the house has been extra cautious not to go out and bringing germs back into the house because she's so old so it's been my only real interaction with people outside my home ว่าไอ้ก็ยังไม่ได้ออกไปตั้งแต่เมืองเปิดอีกทียังไม่ได้ออกไปไหนเราดูก่อนแป๊บนึงเพราะว่ากลัว second wave มาโอเคแล้ว how about your mental my mental state yeah for the past month I guess it's been up and down I'm not gonna lie and say like I'm super happy like being trapped at home I don't think anyone is unless you have like a really like a nice home like my home is nice don't get me wrong but you as much of an introvert as I am I realize that I do miss going out seeing people's faces and having those real time interactions with people so I've been good and bad like everybody some days you feel good you wake up feeling really happy some days you just feel like when is this gonna end you don't know what's coming tomorrow about any travel policy is going to change you know what's going to happen at the end of this year we're going to have this thing planned so I've been up and down but mostly stable recently because I've just come to a realization that there's absolutely nothing you can do about what's going on with the situation and safety should always be the number one priority for everybody I agree with you ก็ให้แปลไหมอะไรนะให้แปลไหมโอเค you can do it สภาพของภูมินะครับตอนนี้ก็ขึ้นลงครับก็บางวันก็แฮปปี้มากบางวันก็เฉยๆบางวันก็เศร้าหน่อยมันก็มีในหลายๆมูดละแต่ช่วงนี้ก็ stable มากขึ้นแล้วเพราะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่ทุกคนรู้กันมันเป็นโลกที่ใหม่มากๆมันทำให้เราเดินทางไม่ได้ทำให้เราเล่นตีสดในงานสดซึ่งมีผู้คนมาดูไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับนักดนตรีซึ่งถ้านี่เป็นอาชีพหลักของคุณมันก็งงนี่เป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงงงดีกว่านะครับแต่ว่าผมโอเคครับไม่ต้องเป็นห่วงมาก And how do you cope with yourself when you like feeling down how do you cope with it how do you deal with it like when you're in that mood like when I'm in like a really like down like sort of bad sort of mood I just try to get out of my own head เพราะรู้สึกว่า anytime you feel down มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในหัวตัวเองมากเกินไปเหมือนคิดนู่นคิดนี่แล้วมันวนเป็นลูปในหัวเรื่อยๆคิดแต่เรื่องว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้แบบเราจะไปยังไงต่อวะแบบว่าใน3 เดือนข้างหน้าเราต้องไปเล่นประเทศนี้ตัวมันบินไปไม่ได้นี่หว่าจะทำยังไงso the way that I snap out of that is just you just have to live in the moment like get out of your own head like forget about your problems and just kind of look at things from a larger perspective that everybody's going through the same thing there's a lot more people going through worse and I'm struggling even worse so you just have to be grateful for what you have and I turn on a good song that's always a good mood lifter just play some good music too like it's a good time to like improve my singing skill for me like I wake up every morning and blast a song and sing and vocal warming up and stuff like that the things the things that I haven't done it when it's like just lockdown มันพอมีตาให้ตัวเองแล้วมันก็แบบได้ลองทำอะไรที่มันใช่there's literally มันไม่มี excuse ต่อไปว่าแบบทำไม you ไม่ take care ไม่ได้ตัวเองใช่it's a real good time for self-care whether that's physically or mentally like if you have things
that you don't like about yourself, it's like a time to really sit down and kind of you can't เป็นเหมือนแบบช่วงแบบ you can't run away from your problems anymore. It's like you're just stuck with yourself all the time ใช่ไหม so people can be really hitting it's like, oh no I'm so messed up in the head or something but it's also a really good time to แบบว่า self-care นั่นแหละ like physically mentally if you have friends you haven't talked to in a long time it's a perfect time to give them a call on Zoom I've been talking to my friends a lot yeah that's good เราสองคนน่าจะเหมือนกันนะคือเหมือนแบบเวลาเราดาวเราก็จะ snap out of it อะคือเรารู้ว่ามันควรจะแบบเอาตัวเองออกจากโซนนั้นที่เราแบบอยู่ในที่แบบติดมากด้วยการทำตัวเองแบบลิฟต์อัพแบบมีความสุขขึ้นใช่ครับซึ่งเราสองคนก็คุยกันก็คือมีเรื่องเพลงที่เราเปิดเพลงดีๆฟังมันก็ lift up your mood ได้ในระดับหรือว่าแบบ I'm talking to your friends คุยกับเพื่อนที่จริงเราก็ลูกพี่คิดว่าทุกคนน่าจะได้คุยกับเพื่อนเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำกว่าที่เคยเป็นมาหรือว่าการได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นจนไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วที่เราจะแบบฉันทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันว่างจริงๆอ่ะอยู่ต้องทำแล้วล่ะใช่ครับใช่เพราะฉะนั้น the next question is what's the worst thing you found about yourself and what's the best thing you found about yourself in this time แบบเจอข้อดีข้อเสียข้อดีข้อเสียใช่ไหมข้อเสียคือ I think the worst thing I found out about myself is that I still have a lot of like repressed feelings or thoughts that I've never vocalized or let out เหมือนแบบมีเรื่องหลาย issue ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในอดีตหรือว่า just a lot of things ที่ไอ้หงุดหงิดกับตัวเองหรือว่าแบบคนอื่นคนรอบข้างตัวเนี่ยที่ไอ้ไม่ได้พูดออกมา and I feel like I realized about man why am I so เขาเรียกว่าไง passive all the time that's something I've realized about myself not that I want to be aggressive you know or do I want to be passive aggressive but just to realize man I've been very silent and I sometimes just avoid conflict by being silent even though some things are not you know to my beliefs that's something I've realized and I've addressed a lot more something good that I found out about myself I think I still do have a high creative driveใช่ even though like this quarantine may not result in like a you know like a quarantine song หรือว่าแบบsomething ที่มัน like solid or something that I would show to the world but like I think every day I'm thinking about creating something whether I'm like doodling around on my synth or like I'm sketching a picture or doing something so I realized that oh yeah I maybe I am in the right career path you know well man I อาจจะมาถูกทางแล้วso that's been reassuring for me like to realize okay man that creative part of my brain is still working yeah ก็สำหรับภูมินะคะข้อเสียก็อย่างที่ภูมิพูดไปก็คืออาจจะแบบมีอะไรที่เก็บเอาไว้แล้วแบบไม่ได้พูดในทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอะไรต่างๆแล้วแบบมันก็เรียกว่าถมกันใช่ไหมอยู่ใช่ด้วยความเป็น nature ของคนที่แบบ introvert และไปความ peaceful มาก so I guess yeah นั่นแหละมันก็เลยแบบไม่ได้แบบ express it out พอไม่ได้ express it out แล้วมันก็มีความหงุดหงิดที่แบบกับเรื่องเก่าๆกับเรื่องบางอย่างที่แบบคือมันผ่านไปแล้วอาจจะแบบไม่ต้องก็เป็นข้อเสียข้อดีของคุณก็คือในการค้าคุณก็ยังทำนู่นทำนี่คุณก็ยังวาดรูปยังเขียนยังนึกเสมอว่าแบบอยากจะทำอะไรในด้านครีเอทีฟซึ่งเราก็น่าจะคล้ายๆกัน like me I'm writing a lot more songs than I usual and like in the back here like I did this every day like with dry flowers and put it each one of them that's a real flowers right? yeah that's a dry flowers oh nice ก็เหมือนกับลูกพีก็คล้ายๆกันแหละคือแบบ redecorate ห้องแล้วก็ทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับคล้ายๆกัน sketch
วาดรูป อ่า print อืม ทำอะไรอย่างนั้นแล้วก็เหมือนได้เห็นว่าด้าน creative part ของเรายังไม่พัง yes we're good high five ใช่ yeah okay Virgil if you can see my hand I'm lifting it up okay so to the next question is it's not kind of good but what if it's a long term thing like this thing if it's like last for a year ถ้ามันแบบนานมากเลยแบบยูจะทำยังไงเอาจริงๆ realistically I'm looking at my career as a touring musician ไอ้ว่ายังไงทัวร์มันก็ไม่ได้ทัวร์อย่างที่เคยทัวร์มาจนกว่านะจะปีหน้าไม่ก็ปลายปี2021เพราะว่า realistically กว่า economy ของแต่ละประเทศจะฟื้นฟูกว่าairlines จะกลับมามีไฟล์ให้เราบินไปแต่ละประเทศกว่ามันจะไม่มีแบบการบินไปถึงประเทศนั้นเราต้องกักตัว2 อาทิตย์อีกไอ้ว่ามันคงอีกนานนะเพราะว่าไวรัสมันเป็นอะไรที่ใหม่มาก it's like you can compare it to when 9/11 happened ในปี 2001 ป่ะใช่ไหมแล้วมัน it changed the way airport security operated everywhere around the world I think from now on it might change แบบว่าก่อนที่คนจะบินต้องมีใบ certificate ตรวจแบบแล้วว่าเราไม่มีโรค COVID-19 something like that so I คิดว่าล่ะ I เป็นคนที่ค่อนข้างมอง worst case scenario ตั้งแต่แบบ มีข่าวว่าโควิดมันมาแรกๆเลยก็ถ้ามัน last long term I think I would be active in writing music still, but I'll really take my time. But I won't rush the next album or my next songs. I release it at a time where I feel comfortable. I don't feel a need to write something about COVID-19 or that sort of thing right now. Me too. So patience. I'm lucky that I've toured heavily in the last 2 years that it's kind of earned me a bit of a break anyway. But I hope this break is not too long because I might go crazy. ก็สำหรับภูมินะคะภูมิก็คิดworst caseไปแล้วว่ายังไงพี่ก็เหมือนกันในฐานะคือเรามองว่ากว่ามันจะดีขึ้นได้ก็คงแบบเอาเร็วสุดเลยนะก็คือสิ้นปีนี้ใช่แล้วมิวสิกเฟสติวัลต่างๆงานต่างๆที่เราได้เล่นตอนนี้มันก็อาจจะต้อง develop เปลี่ยนเป็นแบบไลฟ์เปลี่ยนเป็นอย่างเปลี่ยนเป็นอะไรบางอย่างแทนแต่สุดท้ายแล้วแบบมิวสิกอินดัสทรีก็ต้องแบบปรับตัวไปตามและทุกๆไม่ใช่แค่มิวสิกอินดัสทรีหรอกก็ทุกอินดัสทรีเลยก็ต้องปรับตัวตามโลกนี้ไปอย่างที่ภูมิบอกมันอาจจะแบบทำให้เราต้อง reset this world แบบ reset โลกนี้ใหม่เหมือนนับหนึ่งใหม่ไปด้วยกันแล้วก็ใช่ในฐานะ artist ก็คือการ I think you're like me I think we're on the same page as thinking that we're still doing a song and release it whether มันจะแบบเป็นยังไงก็ตามเราก็ยังจะทำดนตรีแล้วก็ปล่อยใช่ Okay, think about our government, like they will just with this stuff, not others, like how they dealing with the COVID thing. Honestly, I think they're trying their best with the resources that they have. I can't imagine it's difficult to be any government in any country right now. Yeah. You see how Donald Trump is doing in the States, how Boris is doing in the UK. Like no one is really happy. Like มันไม่มีใคร happy ในเหตุการณ์แบบนี้แหละ I mean with the number of cases being found daily like decreasing, it's a good sign. It's a really good sign for this time. Though I wish they would continue to monitor it carefully because now that everything's reopened, like you can see like pictures of the SkyTrain at Siam. If one person in there had it, it's like a whole other like spread again. So everybody has to be cooperative. Yeah. ก็สำหรับผมคิดว่าเขาก็คงทำให้ดีที่สุดเพราะว่าจริงๆก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า
มันใหม่กับ government มันอาจจะ ใช่ ไม่ได้มี best way หรืออะไรที่แบบมันไม่ได้มีคู่มือมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆหาทางแก้กันไปแต่แบบการ reopen ตอนนี้ในหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้เกิดการใช้ชีวิตที่เขาเรียกกันว่า new normal และ new normal นี้มันก็น่ากลัวตรงที่ว่าแบบอย่างที่ภูมิบอกการเดินทางที่จะต้องแบบเจอคนเยอะๆหรืออะไรอย่างอื่นต่างๆมันก็น่ากลัวอยู่ดีเราก็ยังต้องแบบระวังเพื่อไม่ให้มัน spread ถึงยอดมันจะแบบน้อยลงหรือไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ตาม ถูกต้อง Yeah. So the last question is, what are you gonna tell, or what do you want to say to people who watching this or listening to you right now? Like anything? Anything? Yeah, anything. Anything? Like to the people who've been maybe that they are depressed because of this thing, or maybe the struggle now, or maybe they don't know what to do with themselves. Yeah, how to like lift yourself up from the situation and make yourself better or go through it each day. Okay. All right, finish first. Honestly, I think everyone's going through some sort of stress or like discomfort in their mind with the situation. I can imagine everybody at every age having to adapt and change their lifestyle. If you're a student, you can't go out to see your friends or go to class with your friends at your most social age where you want to be around people. So you have to go to classes online. For working people like us, we're stuck because our job is literally like to entertain mass audiences of people. Yeah. So that doesn't work. It's just a time of change, and you have to be aware of that and realize that it's not just you feeling these things. Everybody's going through it in their own way, and the best way to kind of deal with it is just go on day by day. If you're the kind of person who sets really big goals, you have to adapt and make your ambitions and like daily goals smaller, if that makes sense. แต่ว่าอยู่กับปัจจุบันมากกว่ามองไปข้างหน้าไกลๆเพราะว่ามันก็อีกไกลแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เราเดาเลยว่าอยู่กับตัวเองให้แฮปปี้ก็คือต้องอยู่ในปัจจุบัน แล้วอย่างที่ภูมิบอก Yeah. เราควร take it slow เนาะแบบ day by day คิดเยอะพยายามไปด้วยสติด้วยความรู้สึกที่ดีในแต่ละวันเห็นด้วยกับภูมิเพราะว่าลูกพีเป็นคนที่ ambitious แบบมีแบบแพลนแพลนแบบทุกอย่างจะต้องเป็นไปแบบนี้แบบในระยะแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเราก็ต้องกลายเป็น daily goal ไปเป็นแบบโกในแต่ละวันวันนี้ฉันจะกินอะไรให้มีความสุขแค่นี้ก็ได้หรือวันนี้จะทำอะไรให้ตัวเองแบบแฮปปี้ดีดูหนังเรื่องไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง work from home จะแบ่งเวลายังไงดีให้แบบมีเวลานอนเล่นแล้วก็มีเวลาแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเป็นไปโอเค collective sigh. So last I want you to like ฝากผลงาน everything on your Okay ได้ครับก็ภูมิเองครับภูมิวิภูริตYeah, I don't know what to advertise. I mean, if you want to listen to some music, I'm sure you'll find it somewhere on whichever platform you want to. Listen if you want to. You don't have to listen if you don't want to. Yeah, hopefully I'll keep my mind active and keep posting little things here and there to let you guys know I'm okay. And yeah, look out for some music in the near future. If I'm gonna release something, I'll let you guys know. Okay, thank you so much for talking to me. ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร Thanks for the call. For the talk thing.
So ไม่เป็นไร okay, stay healthy we're gonna say goodbye to everyone now. Okay. okay Bye. Thank you. bye bye everybody Bye.